Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, Brian. Good evening, no? Mayang gabi sa imo kag sa atong mga tagpalamati. Salamat gid Sir Wen. Ano to Sir Wen ang ginapangita nyo subong audit sang Sineco sa Agma Sir Wen? Well, actually, ang agma sa tublang September 26, 2021, no? Karon I was able to secure a copy of a memo, no? Dated February 2, 2022, nga ining memo, it is addressed to the President of the Board of Directors, no? Si Judith Yap. And it is from Jose Tanyongo, no? OIC General Manager, and Maria Agnes Claro, manager in isang ISP, no? Ang subject, liquidation of 437,000 as meal allowance for the 43rd AGMA, which was held on September 26, 2021. So wala pa nila ini ma-liquidate. Sir Wen, yes, klarohon ta lang, September 26, galino di 16, 26, 2021, ang meal allowance nila pila to 400? 437,000. 427,000 sa pila na ka person? 37. Oh. Pila ka person na Sir Wen ang nagkaon sina? Amo ni ang breakdown sang expenses sa Brian, no? 61,000 is for 61 barangay halls who lend their internet access or a cell phone to attendees, no? Ang busing ganon, kada barangay yung tagaan nila tag-1,000 kuno kung may internet access niya o kung napaulam kang iyang cellphone. Now, the bulk of the amount which was 370,000, amo ini ang sa meal allowance for 740 purok, no? For 61 barangays, approximately at 500 pesos per purok. And then, ang the last is 6,000 only kunong service fee, no? For coordinators. Ang ilang na total attendance according to them was 8,598, no? Kabilog ang nag-attend sa sining agma. Pero ang pamangkot naton, mga 4 na kabulan nga sa subong nga Japon ini ma-liquidate, no? Kaya wala sing individual acknowledgement receipt, no? Regarding the meal allowance. Brian, I am only talking about the Bacolod area lang amo na gina-question. Kay man ang mga sa Bago, sa Don Salvador Benedicto, sila Italisay, nakano na sila yan, nakaliquidate na sila. Ang dako nga pamangkot na ang sa Bacolod, why pa? Kasi hindi nila uglaog, 370,000 meal allowance, no? Ang gingasto sang Sineco. Sir Wen? Yes. Sige, mag-amo sina, kundi ang Bago, may ara man to kaugalingon nga office si Sineco, no? Si Murcia, si DSB, sila kag Talisay. So, ang ila liquidation niya, kagkagustuhan dito man na iya sa ilaman niya, Sir Wen. Okay. Na-liquidate na nila. Kada district lain ang liquidation dito man to. So, ang wala ma-liquidate, ang Bacolod lang gidya, Sir Wen. Amo naglarohon ta. Ang Bacolod area. So, ang ginamention mo na nga 400 plus, hindi lang na kay tanan pagkaon, gali, kundi may mga gingastuhan sila nga iban. Abi mo tong breakdown na ginambal mo gina. Okay, sina. So, amo nang ginapangita ta subong. So, mag 8,000 spectators do kadamo, bati paano tani makuan man justify di ni sila subong man? Amo na gani kay mante. Brian, kuanin mo online. Online ti ang busing ganon. Ang utsumilingin pang dulungan mo ginito pagkaon. Kung dulungan mo ginito pagkaon, kasi ka nagbakal. Di na resibo. Resibo. Resibo among importante. Kasi wala man ta nagapugong, Brian, kung nagkadto man ang ginaparabi sa atong mga consumers. Ang problema galing something is fishy. Kaya nga, kako niya pagka-intindi, kapag kaibalo, sa September 26 nagrally kanina sa tubang ng Sineco. Kaya ang basis ang kuwan sa ilang agmara mga dasulot, doon sa building, no?
ang kapiyak na building, iniblang may General Assembly na pirme, dira nagamove, ginasekan man to sa piyak, no? And then, allegedly, may ara yung nagatubang sa internet, nga akya ko abi, Morusya siya, o kundi man nangalan ng iyang t-shirt, pero ano pagka, ano ta sina, no? Ano pagka ibalo naton. Kani, for purposes of transparency and accountability, isikar nyo ni mga board of directors, kay the consumer, to know, no? So, ano na niya man, doon na anara na lang sa niya, pero man may 20 megawatts na questionably, may 80,000 nga Christmas bonus. Wala nyo mang ginhatag ang na-pertiniser para sa labor union. That is why nag-file sila sang notice of strike. Kita nila ang vote natin sing ganon. Nagasiling man na yan ang siniko nga wala siya sang kwarta. Kung gano'n nga hindi sa kabayad sang 5% na salary increase eh. Pero wala ka mo sang kwarta o 427,000, 437,000. Di nila nagkanto. Why na dalabot, sir, when ang raffle draw to nila? Why nila labot din? Tilain pag ito nga kagastuhanan. Pangitaon taman tong audit. Manikon anong pinanghatag tuloy nga electric fan. Ang panghatag lang ang mga plansya to, abi. Nga panghatag to sila. Ano na? That's right, Brian. No? The consumer deserves to know. Hindi kay sila nga paggusto lang naman ang akong bala pagtanaw, no? Personal kong opinion. Ini ba lang ibang nga mga board of directors na hindi man tanan, matyan nila bala ang board bala ng Sinico, daw private corporation bala, na paggusto lang sila kung anong i-allocate nila. 437,000, 80,000 for Christmas bonus. Daw ila bala ang Sinico, no? Kung kita, nagasakit ang duot natin nga kung hindi tagani kabayad, utdan to dayon mo. Dason na kung ibang gani nga kagastuhanan niya, ang iya nga mga benepisyo sang mamumugon, hindi nyo man mahatag. Pero kung para sa kabaluman ko nga ang lagma, pero muro-muro mo nang to. So, huwag man to something substantial that you have accomplished. Kasi nga, ginapilit nyo, bet na maagma ka mo, bisa nakapamato kami. Kaya mo gali na, kaya may budget, kadako sang budget. Kaya dapat, you should liquidate this, otherwise, legal action would be filed against you. Kaya amo ni kwarta no? Amo ni kung panginabudlayan, nagbayad kami sang kurente. Karon kung wala kami nakakuha sang information nga, isa na ano nyo pa hambal, this is a public document because it involves the money of Sinico consumers. So karon nagpadala na kamo to sang notice of memo to or nagaayo kamo sang liquidation nila sir? When? Hindi, Brian, ang memo niya halin mismo internal memo. Halin sa Sinico. Hindi kamo balaya kamo mismo nag-ayo nagsulat na kamo nga nag-ayo sa Sinico nga pagwaan nyo na kay para makakita kami sa kagastuhanan nyo. Matapos sa Brian ang press conference namon sa Miyerkules ng hapon. Mga nga po pagbuwan naman sa tanan na dokumento, naman ginatagaan naman sila sa kuwan, sa satsa. So, and then after February 9, madugangan ang kaso sa Sinicos ni. No? Kaya labot may kaso sila niya tubang sa libo, may notice of default sila. Di niya siya, dugid niya ka. Para-parapan balaw, 437,000. Hindi mo ma-explicar kung di naggadto 4 na kabulan. Sige, mangkuton ta ni abing mga barangay diri sa Bacolod, boss kay mangita ta barangay kapitan ko naka baton gid mas kay ambal mo 61 barangays naka-avail sang tag 1,000 pesos to for kung may aras ang internet access Sir Wen amo na be? Yes, kapun paragi sa barangay ko abi nagpaulam lang ko sa ako niya nga cellphone para na igamiton. May 1,000 man din. 1,000. Di dapat ni Brian, kung magamuna kay rental na, dapat may receipt. Tingnan na kumahal ginaaw sang 1,000 cellphone. Pero sa totoo lang, Brian, hindi man tanang ang situan nga barangay captain di identified sa existing administration. May aram niya nga hindi.
Kung hindi sa imo, tagaan mo man 1,000. Galibog ang ulo ko kay nga marinta pati cellphone to, di ba? Live ato, virtual live. Da mo labi. Ti nga marinta pati to cellphone kada barangay man kay bisan ako nga to ko tuya sa ato ko bi sa Kwan Bay, sa New York Bay, pwede ko kalantaw sa ilang virtual agma mo, Sir Wen? Amo pa na ang tulamang kutanon, da, Brian. Ini ang barangay hall, para kuno sa barangay hall is a public office. Di, gin virtual gani, para hindi magtipon-tipon, tapos sa barangay hall sila yung magtagpuanay ng tadhana nila to. Ay, nano man ang sitwasyon man. Kung iya magina sa barangay kapil, kinanglan pa marpila ka, para magamit mo ang internet na ginatawag, no? So, mayara pa sila 6,000 para sa service fee kuno sa mga coordinator. Pero hindi maintindihan. Sige. Wala to laton na Sir Wen ha. Kung nanogin bang resulta sina, salamat kin sa mga pagpangukay dira sa Sireco, at least ang konsumidor naton na may ideya sa nagakatabo dira Sir Wen. Although nga iniya kwan pa lang gapangita pa lang kita ya sang audit, hindi pa niya final nga na makahambal kita nga kundi nagkadto tang 437,000. Correct. Dapat ikuha nila, i-liquidate nila, no? Kada na-imbitata lang kamo para sa Merkulis ang hapon, bala Brian, ang panggid natin kung ano ang natabo sining 437,000 meal allowance sang agmat. Sige, pabalikan na si Sir Wen na utod, gid lang Pero man no? Anyway, sige, pabosan kay tawgon tayo yung Sineco. Nautod si Sir Wen ang yan na lang parting words, abe, regarding sa Rimac Action. Check na to na, abe. Action firing line. Pero tini mo. Sige, Sir Wen, ang imo na lang bing parting words tonight, abe, before kita mag-wind up. Sir. Ilang ako lang, no? Para sa aton mga konsumidor, ginatinguan kitang power watch na makabulig sa inyo, na magatinguan man kita, na makaintindi ang kagastuanan sa Sineco, kundi hindi man nagkatsoy ng 437,000. Wala kita sa personal dali nga agenda, kundi ang aton lang, for purposes of transparency and accountability, the consumer should know what is going on in Sineco. Sir Wen, salamat sa serbisyo. May gabi. Mabuhay ka, Thank sir. you, Brian. Good evening. Yes, sir. Action firing line. Wala untat iyang ukayay sa Sineco, no? Daw gahibing si Mana nga hindi kita maka-issue sang Sineco dire. Galing kiti mayo man ng information for konsumidor para may ideya kita danana. Action firing line. Sige,